Lah yang bawa air minum silahkan ditiup air minumnya 3 kali. Diminum insya Allah manfaat barokah. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, panjang umur dalam keberkahan. Amin. Diberikan apapun yang kita cita-citakan oleh Allah SWT. Amin. Dan perhatian untuk jamaah yang merokok, kami mohon untuk tidak merokok di majelis. Jika ingin merokok silahkan keluar dulu, setelah selesai silahkan kembali lagi. Ya, sekali lagi jangan ada yang merokok di dalam majelis. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya man lahul hamdu, ya man lahul hamdu, wa sana'u, wa sana'u, wal jamalu, wa jamalu, wa baha'u, wa baha'u, wa sana'u, wa sana'u, as'aluka, as'aluka, bi rasulika, bi rasulika, alladhi khassasahu, alladhi khassasahu, bil qurbati wal idna, bil qurbati wal idna, hatta kana, hatta kana, qaba qawsaini, qaba qawsaini, aw adna, aw adna, wa'ad'uka, wa'ad'uka, bi'asmaikal husna, bi'asmaikal husna, imtithalan liqawlika, لقولك ولله الأسماء الحسنى ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها فدعوه بها يا الله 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 يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا مالك يا مالك يا قدوس يا قدوس يا سلام يا سلام يا مؤمن يا مؤمن يا مهيمن يا مهيمن يا عزيز يا عزيز يا جبار يا جبار يا متكبر يا متكبر يا خالق يا خالق يا بارئ يا بارئ يا مصور يا مصور يا غفار يا غفار يا قهار يا قهار يا وهاب يا وهاب يا رزاق يا رزاق يا فتاح يا فتاح يا عليم يا عليم يا قابض يا قابض يا باسط يا باسط يا خافض يا خافض يا رافع يا رافع يا معز يا معز يا مذل يا مذل يا سميع يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا مدعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا ملك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقصد يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا صبور يا صبور يا صبور. الفاتحة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله
Muhammad. كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بهذا شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بهذا شاهد ودليل الله أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل هذا مقالي فيك يا أشرف الورى ومدحي فيك يا رسول الله قليل هذا مقالي فيك يا أشرف الورى ومدحي فيك يا رسول الله قليل هذا رسول الله هذا المصطفى هذا لرب العالمين رسول إن صادفتني من لدنك عناية إن صادفتني من لدنك عناية لأزور الطيب مع نخيل خميل يا سيد الكونين يا سيد الكونين يا عالم الهدى هذا المتيم في هواك نزيل هذا المتيم في هواك نزيل في هواك نزيل هذا النبي الهاشمي محمد هذا النبي الهاشمي محمد صلى عليه هذا النبي الهاشمي محمد هذا لكل العالمين رسول هذا الذي رد العيون بكفه هذا الذي رد العيون رد العيون بكفه لما بدت فوق الخدود تسيل يا رب إني قد
قد مدحت محمدا. يا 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 رب يا رب إن قد مدحت محمدا فيه ثوابي وللمديح جزيل. صلى عليك الله صلى عليك الله يا علم الهدى. ما لاح بدر في السماء دليل. صلى عليك الله يا علم الهدى. ما لاح بدر في السماء دليل. يا طيبة يا طيبة يا ذوى هيا
وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد، أشرف بدر في الكون أجرى، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد، أكرم داع يدعو إلى الحق، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد المصطفى الصادق المصدق، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد أحلى الورى منطقا وأصدق، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد أفضل من بالتقى تحقق، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد واجمع من الشمل ما تفرى، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد وصل وسهل ما قد تعوض، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد وافتح من الخير كل مغلا، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد وآله ومن بالنبي تعلى، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد وآل ومن للحبيب يعشق، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد ومن بحبل النبي توذى، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك، السلام عليك.
من مثلكم لرسول الله ينتسب الله ليت الملوك لها من جدكم نسب من مثلكم لرسول الله ينتسب ليت الملوك ليت الملوك ليت الملوك ليت الملوك ليت الملوك صلى على النبي محمد ليت الملوك لا من جدكم نسب ما للسلاطين ما للسلاطين أحساب بجانبكم هذا والشرف المعروف والحسب
ما للسلاطين أحساب بجانبكم هذا والشرف المعروف والحسب أصل هو الجوهر المكنون ما لعبت بالأكف أولى حاطت بالريب خير النبي خير النبي خير النبي لم تعصر فضائله مهما تصدت لا الأسفار والكتب الماء فاض زلالا من أصابعه أروى الجيوش وجوف الجيش يلتهب من مثلكم لرسول الله ينتسب ليت الملوك ليت الملوك لها من جدكم نسب الماء فاض زلالا من أصابعه أروى الجيوش وجوف الجيش يلتهب الماء فاض زلالا من أصابعه أروى الجيوش وجوف الجيش يلتهب واهتزت الأرض إجلالا لمولده شبيهة بعروس هزها الطرب واهتزت الأرض إجلالا لمولده شبيهة بعروس هزها الطرب ساداتنا الغر من أبناء فاطمة طوبى لمن كان للزهراء ينتسب ساداتنا الغر من أبناء فاطمة طوبى لمن كان للزهراء ينتسب من نسل فاطمة أنعم بفاطمة من أجل فاطمة قد شرف النسب من مثلكم لرسول الله من مثلكم لرسول الله ينتسب ليت الملوك ليت الملوك ليت الملوك ليت الملوك لها من جدكم نسبوا يا آل بيت النبي السيد العربي لكم مددتم
Sambil menanti Al-Habib Nafzul bin Muhammad Al-Idrus, ya, kita bawa kosidah lagi nanti. Namun ingin saya sampaikan bahwa acara ini bisa terselenggara dengan baik seperti ini, rutin setiap tahun, ini berkat karena pemimpin kita yang baik. Paham ya? Karena pemimpin kita baik, ada kepedulian terhadap masyarakat dan lingkungannya agar tidak dikotori dengan kemaksiatan dan kemungkaran, sehingga akhirnya ini terjadi acara semacam ini, dan insya Allah rutin setiap tahun sampai yaumul qiyamah. Itu pun tergantung nanti siapa pemimpin yang akan datang. Kalau pemimpin yang periode yang akan datang nanti tidak ada lagi pemimpin-pemimpin yang peduli terhadap keadaan lingkungannya, masyarakatnya yang dipimpinnya dengan kemungkaran, kemaksiatan, miras, narkoba, segala kemungkaran kemaksiatan yang mengundang murkanya Allah SWT, jangan harapkan di tahun-tahun yang akan datang di tempat ini, di alun-alun ini, di depan halaman masjid ini akan terjadi acara yang semacam ini lagi. Mungkin-mungkin bisa saja kalau dipimpin oleh orang-orang yang pro dengan kemaksiatan dan kemungkaran, jangan salahkan apabila malam tahun baru yang akan datang di tempat ini akan dilaksanakan tempat untuk maksiat yang akan mengundang murkanya Allah SWT, yang kena bencana dan musibah dan bala. Bukan hanya orang-orang yang bermaksiat saja, tetapi semua nanti akan merasakan akibatnya. Na'udzubillahi min dzalik. Untuk itu kami mohon kepada masyarakat Kota Kediri dan daerah-daerah lain, ayo pilih pemimpin yang baik, yang peduli terhadap masyarakatnya, peduli terhadap Islam, dan peduli kepada kemungkaran dan kemaksiatan. Jangan sampai itu berkembang biak di daerahnya, di wilayahnya, sehingga akhirnya akan merugikan masyarakat banyak. Ya, na'udzubillahi min. Ahlan wa sahlan Habibana Nafzul, Masya Allah, beliau lewat di situ. Ya Allah, Sholli Nabi Muhammad. Ahlan wa sahlan. Ahlan. Doharatinul Mu'ayyad Bidhuri Nabi Ahmad. Ya na na, ya na na.
مؤيد بظهور النبي أحمد يا هنانا ذلك البدر من الله Alhamdulillah tadi cemas-cemas, gelisah menanti Habib Novel jam segini kok belum ada kabarnya. Dijemput beliau tidak mau. Dicegat di sini ternyata beliau datang dari sana. Dicegat di sana ternyata beliau naik dari sini. Lah bingung. Itulah Habibana Novel bin Muhammad Al-Idrus, guru kita tercinta. Alhamdulillah kita doakan beliau panjang umur, sehat walafiat taatillah dan semoga ditambah. Amin ya rabbal, tambah umurnya, tambah berkahnya, tambah putranya, dan insya Allah akan ditambah pula semua rezeki-rezeki yang Allah berikan kepada beliau. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, alhamdulillah. Ini Habib, semua ini rata-rata menanti dawuh-dawuh dari panjenengan ini. Tadi sudah mulai gelisah, mulai ada hujan turun, sudah mulai gelisah semuanya, sudah sebagian ada yang minggir dan sebagainya itu. Tapi alhamdulillah setelah Habib Novel datang, ternyata mereka berkerumun kembali, siap-siap mendengarkan tausiah nasihat dari beliau. Shalawat Nabi Muhammad. Alhamdulillah, Masya Allah. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, mari kita sama-sama mendengarkan dengan seksama nasihat tausiah untuk kita semuanya yang akan disampaikan oleh guru kita tercinta Al-Habib Muhammad Nafal bin Muhammad Al-Idrus. Dari Solo, waktu dan tempat dipersilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Sebelumnya mohon maaf, kemarin yang singgah di Ar-Rawdhah, di pesantren beliau, di markas beliau, siapa? Angkat tangan coba. Ayo, angkat tangan semuanya. Ayo, gak usah bujui. Datang ke sana tapi gak terima kasih, coba angkat tangannya. Oh, ada yang malu-malu, ada yang malu-malu. Tapi rata-rata ke sana kemarin, alhamdulillah terima kasih Habib. Boloroso semuanya pecinta antum dipersilahkan singgah di sana. Alhamdulillah, jazakumullah khair. Dijamu lagi, masya Allah, istimewa beliau. Kita doakan mudah-mudahan diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala apa namanya segala urusan beliau dan dimurahkan rezekinya. Jadi setiap tahun kita nanti bisa ke sana dan dijamu oleh beliau ya. Salam Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Miftah bab rahmatillah 'adada ma fi 'ilmillah. Salatan wa salaman da'imain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin. صلاة تفتح بها لنا فتوح العارفين وتفقهنا بها في الدين وعلى آله وصحبه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله. Pertama-tama saya mengajak diri saya sendiri, hadirin semua, pemirsa dimanapun Anda berada, untuk meluruskan niat. Untuk meluruskan niat nomor satu, kita kumpul di sini bukan dalam niatan memperingati malam tahun baru. Ya, bukan dalam rangka memperingati malam tahun baru, tapi dalam rangka solawatan. Dalam rangka solawatan, dalam rangka cari ilmu, bukan memperingati malam tahun baru. Setuju atau setuju? Karena yang namanya rasa itu ya setiap hari sholawatan, setiap hari rotiban, setiap hari maulidan, setiap hari pengajian. Gak nunggu datangnya malam tahun baru. Setuju? Ayo luruskannya dulu. Tidak niat memperingati malam tahun baru. Jadi nanti tidak ada acara countdown menghitung mundur menuju pukul 00.00.
Itu orang-orang aneh, meh mati dihitungi. Ya, menghitung mundur menuju mati kok dihitungi ya. Na'udzubillah min dalik. Jadi tidak ada. Nomor dua, tidak ada nanti mahalul qiyam jam 12 malam. Enggak ada. Mahalul qiyam itu buat nyambut Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Bukan nyambut jam 12 malam. Paham? Nomor tiga, nanti selesainya enggak paham. Bisa jadi subuh, bisa jadi jam 12.15, bisa jadi sebelum jam 2.12. Enggak paham selesainya jam berapa. Pokoknya duduk yang duduk, berdiri yang berdiri, niat betul-betul cari ilmu. Insya Allah kalau begitu barokah. Yang terakhir sebelum ceramah, saya minta satu fatihah untuk yang akan saya sebutkan. Al-Fatihah Al-Habib Muhammad bin Tahir bin Abud wa ikhwatih wa ikhwanih wa walidih wa man intasaba ilaih wa li awliya hadhi baldah wa salaiha wa li masyayikh li rboyo wa li masyayikh jami'al ma'ahid ploso pare wa hawaleh wa li walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum annallah yaghfir lahum arhamuhum wa yu'ali darajatin fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafatihim barakatim fid dini wa dunia al-akhirah wa barakatim ajmain anallah yadfa'an al-bala wal waba wal wala wal ghala wal fitan ma dhahara minha wa ma batan wa yarzukuna jami'an al-afiyah wa dawam al-afiyah wa syukra ala al-afiyah wa tam al-afiyah wal afiyah min kulli adhiya baliyah wa anallah yarzukuna jami'an arzaqan kathira al-tayyibah mubarakan fih biduni ta'abbala masyarakat wa malatuf al-afiyah wa yarzukuna umran tawilan fi ta'atih husna al-khatima indil maut pada kuli dalik ala hadiniyah wa ala mana wa habibi Ali wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam al-Fatiha. Sekali lagi bagian sound system volumenya minta tolong dinaikkan sedikit. Ya, yang echo-nya dihilangkan. Ya, enggak usah pakai echo mic saya ini. Ya, enggak apa-apa. Tadi saya di perjalanan doa semoga hujannya turun sampai jam 2 malam. Doa saya dari Solo itu, mudah-mudahan hujannya di seluruh Indonesia turun sampai jam 2 malam. Jadi yang niat memperingati malam tahun baru bendo bubar. Tapi yang niat solawatan gak peduli sama hujan. Jadi nanti kelihatan tuh, yang niat solawatan sama yang niat tahun baru. Tes 1, 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak lama lagi angkanya berubah. Dari 18 menjadi 19. Pertanyaan saya, kapan status Anda berubah? Dari janda menjadi istri seseorang. Dari duda menjadi suami seseorang. Dari gadis menjadi seorang istri. Dari seorang berjaka menjadi seorang suami. Dari pengangguran menjadi orang yang punya usaha sendiri. Dari karyawan menjadi jutawan. Dari bodoh menjadi pandai. Kira-kira pengen gak statusnya berubah? Pengen gak statusnya berubah? Pengen gak statusnya berubah? Pengen berubah ke arah yang lebih baik. Berubah ke arah yang lebih hebat. Berubah ke arah yang lebih luar biasa. Syaratnya nomor satu, pasang niat yang kuat. Makanya yang tahun 2018 sambat ke kiai, sambat ke Habib, saya kok cari jodoh nggak dapat-dapat. Saya katakan itu orang belum niat. Kalau niat datang ke Rosso, cari Bolorosiah. Insya Allah turah-turah yang siap dinikah. Betul mbak-mbak? Betul. Ya, biasanya yang susah-susah nikah itu kebanyakan mikir. Kebanyakan mikir dan kebanyakan takut nanti kalau nanti kak
Kalau kemarin Anda lapor sama saya, Habib, saya udah ngelamar, ditolak. Saya jawab, lamar lagi, ditolak, cari yang lain. Gitu aja kok. Repot, emangnya perempuan cuma satu itu saja di Indonesia, perempuan jumlahnya turah. Tapi sayang, Anda satu jasad, satu saja belum dapat. Habib Husin sudah dapat lebih dari. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang itu harus berubah ke arah yang lebih baik. Tidak boleh sama, enggak boleh sama. Wala usri innal insana lafi khusrin illa, sampai akhir surat. Demi masa, Allah sampai sumpah, demi masa. Kalau bahasa kita, wallahi, wallahi. Jadi kalau ada manusia sampai sumpah, wallahi, wallahi, artinya tenanan nih, iki tenanan, sungguh, sungguh. Lah Allah kalau ngomong kan enggak perlu sumpah, karena omongan Allah pasti betul. Omongan Allah enggak mungkin keliru, omongan Allah enggak mungkin meleset. Wama Allah itu enggak pernah juga mengkhianati janjinya. Kalau ngomong pasti betul. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kenapa sampai Allah sumpah? Kenapa sampai Allah sumpah? Saking kebangetannya manusia. Kebangetannya manusia. Dikasih modal, dikasih kenikmatan, dikasih kesempatan, namanya umur, tapi disia-siakan, tapi diabaikan, digunakan untuk hal-hal yang tidak membuat dia bahagia, tidak membuat dia sukses, tidak membuat dia selamat. Makanya sama Allah diingatkan, wal azri, demi masa, sungguh manusia itu rugi. Saya mau nanya kepada hadirin semuanya, kalau ada orang dikasih modal 2 miliar tapi dibuang-buang ke kali, itu orang waras atau orang edan? Waras nopo edan? Punya uang 2 miliar disuruh buat modal, ini buka toko tapi diobong, uangnya dibakar, ini orang waras atau orang edan? Itu orang edan. Iya, orang gila. Tapi ada yang lebih gila dari itu. Dikasih modal 2 miliar, disuruh buat beli toko, disuruh buat buka toko, disuruh buat jual beli mobil, uangnya dibakar sambil ngakak-ngakak. Niki gendeng kuadrat. Ini gilanya luar biasa. Nah, malam hari yang seperti ini, malam tahun baru, umurnya kurang, modalnya kurang, kok ngakak? Modalnya kurang, kok kemudian tertawa bahagia dalam hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia-manusia yang seperti itu, semoga kita tidak termasuk di dalamnya. Bukan cuma rugi dan gendengnya luar biasa. Kenapa dikasih modal untuk menuju surga, dia pakai untuk membeli neraka? Na'udzubillah min dzalik. Saya mau nanya, siapa di sini yang pengen masuk surga, angkat tangan. Alhamdulillah, yang pengen cepat masuk surga angkat tangan. Yang pengen malam ini masuk surga angkat tangan. Habib kok angkat tangan malam ini masuk surga? Kan gak pengen mati, masuk surga. Masuk surga kan gak nunggu mati. Kok bisa, Habib? Iya, orang yang duduk di pengajian kan lagi ada di dalam surga. Idza marartum biriyadil jannah farta'u. Kalau kalian melewati riyadil jannah, taman-taman surga, Kanjeng Nabi yang bilang, siapa lewat taman surga suruh masuk, suruh menikmati. Apa itu taman surga? Majelis ilmu, majelis zikir, majelis yang diterangkan halal dan haram. Malam ini kita duduk di alun-alun. Alun-alun ini dulu tadi jalan raya nih. Hilir mudik, mini mobil, motor, orang jalan, becak lewat sih. Lewat sini, malam ini becak gak lewat, mobil gak lewat. Kenapa? Lagi dirubah taman surga, mobil dilarang masuk. Ya, mobil dilarang masuk, karena lagi jadi taman surga. Berkat siapa jadi taman surga? Berkat jenengan mau duduk solawatan. Berkat jenengan mau duduk cari ilmu. Berkat jenengan mau duduk untuk qiraatil Quran, maka tempat itu berubah. Oleh karena itu, saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita renungkan modal yang kita miliki tinggal berapa. Umur saya 43 tahun. Kalau nyampe 60 tahun, kalau nyampe
insya Allah lebih, pengennya seperti itu. Kalau nyampe 60 tahun, hanya tinggal 17 tahun. Saya sekarang mau nanya di sini yang umurnya 17 tahun ke atas, angkat tangan depan saya ini. Oh, banyak yang gak mau ngaku ini. Yang umurnya hampir 17 tahun, angkat tangan, 15, 16. Udah, pertanyaan saya, kroso atau enggak kroso? Maksudnya, tadinya kan kecil, tiba-tiba 15 tahun. Umurnya itu terasa lama atau tahu-tahu sudah 15 tahun? Kemarin masih kelas 1 SD, sekarang udah kelas 2 SMA. Kemarin itu belum punya anak, sekarang anaknya sudah 5. Kemarin itu masih ngudang anak orang, sekarang anak yang dikudang sudah nikah. Gak terasa, umur lewat cepatnya luar biasa. Betul atau betul? Pertanyaan saya, kalau umurnya habis, perginya kemana? Kuburan. Mau saya tunjukkan program saya kalau jadi presiden nanti? Loh iya, cita-cita jadi wali kota gubernur tuh buat Habib Novel nanggung. Habib Novel cita-cita jadi presiden, tapi karena sadar diri curi start dari sekarang. Ya curi start dari sekarang, mengkampanyekan, bukan kampanye, wong gak punya partai ya. Program-programnya, cita-cita saya nanti tahun 4000 Masehi saya mau jadi presiden Indonesia. 4000 Masehi, Habib. Apakah dunia masih ada? Wallahu a'lam. Kalau masih ada, emang Habib bisa jadi presiden? Kan sudah mati. Mungkin saya udah mati, tapi ajaranku tak akan pernah mati. Oh iya. Visioner bro. Mandangnya jauh ke depan. Enggak cekak. Siapa tahu nanti presiden Indonesia tahun 4000 Masehi, Habib putu Nabi. Amin Allahumma. Amin. Loh kalau presiden kiai sudah pernah punya, betul ya? Presiden yang bukan kiai sudah pernah punya. Presiden Habib belum ada di Indonesia. Belum bu, punya. Nanti insya Allah Habib Novel, tahun 4000 Masehi. Kok bisa Habib? Ya putuku, cucu saya. Ya cucu saya, siapa? Tahu. Tapi kalau toh itu tidak terjadi, program-program saya insya Allah akan terwujud di negeri ini. Amin Allahumma. Amin. Nomor satu, karena orang hidup itu pasti akan mati. Dan Pancasila, sila pertama, ketuhanan yang maha esa. Dan setiap agama yang ada di negara yang kita cinta ini mengajarkan untuk ingat mati. Mengajarkan untuk ingat mati, maka selaku calon presiden tahun 4000 Masehi, saya berpikir sudah saatnya saya akan menjadikan kuburan-kuburan di kota menjadi indah, saudara-saudara. Tidak serem lagi. Saya akan buat setiap wali kota punya program mengindahkan kuburan. Setiap kabupaten kuburan harus jadi indah. Tidak boleh ada kuburan peteng, tidak boleh ada kuburan gelap, tidak boleh ada kuburan yang tanamannya itu menyeramkan, tidak boleh ada kuburan yang tidak beraturan. Harus tertib, bagus, menyenangkan, sehingga tiap malam Jumat tidak ada lagi yang takut ke kuburan, saudara-saudara. Jadi film-film yang membahas yang namanya kuntilanak itu keluar malam Jumat tidak akan laku lagi di mana saat saya memerintah. Kenapa? Malam Jumat kuntilanak pindah jadi malam Minggu, saudara-saudara. Demit pindah malam Minggu. Kenapa? Malam Jumat malam sholawat, malam Jumat malam orangnya baca ya Yasin, malam Jumat malam ziarah, malam Jumat mal sepi. Kenapa? Kuburan rame, masya Allah. Presidennya siapa? Nanti insya Allah Pak Novel bin Muhammad Al-Idrus. Tahun 4000 Masehi. Kenapa Habib ngomong seperti ini? Biar masing-masing 2019 tidak bingung pikirannya milih siapa. Kenapa? Daripada ngobrolkan milih siapa, milih yang tidak akan dipilih. Lebih enak, saudara-saudara. Jadi netral pengajiannya, begitu loh maksudnya ya. Enggak bahas politik, paham? Nah, ini kuburan ini. Maka saya minta pada teman-teman semua nih, yang di atas panggung, yang di bawah panggung, mohon maaf, tolong mikirkan kuburan di kampungnya. Kuburan di kampungnya dipikirkan betul-betul, dipikirkan baik-baik. Coba yang muda-muda tolong dijawab jujur.
Siapa yang seminggu sekali ke kuburan, angkat tangan. Satu, dua, tiga, enggak banyak, betul. Yang ke kuburan nunggu kalau ada yang mati, coba angkat tangan. Masya Allah. Yang sudah 5 tahun enggak ke kuburan, coba angkat tangan. Yang pengen dipaksa masuk kubur, coba angkat tangan. No. Enggak ada. Kuburan harus diindahkan, kuburan harus dibuat baik, kuburan harus dibuat rapi. Kenapa? Karena memang umat Islam disunahkan tiap malam Jumat, hari Jumat, Sabtu sebelum matahari terbit, disunahkan masuk kuburan. Untuk apa? Mendoakan yang sudah meninggal dunia, memetik pelajaran dari yang sudah meninggal dunia. Lawang itu nanti tempat kita, gak usah ribut sama kembang api, terus nontok jam, aduh edan awakmu. Gak usah lihat jam, kita gak nyambut jam 12, paham? Gak nyambut jam 12, jamnya mau 12, mau jam 1, mau jam 2, gak ngurus. Sekarang ha? Ngaji, sekarang cari ilmu. Nah kuburan itu nanti tempat kita kembali, tempat kita tinggal. Aneh, kalau punya duit nabung pengen bangun rumah, punya duit nabung pengen punya rumah, bahkan cari brosur rumah-rumah yang murah, rumah-rumah yang indah, rumahnya catnya jelek, dicat lagi, padahal itu hanya didatangi tiap hari dan ditinggal tiap hari. Satu hari kita pergi, ngantor jam 8, pulang jam 4, berangkat jam 5, berangkat jam 6, sampai rumah jam 7 malam. Rumah itu ditinggali hanya jam 7 malam sampai subuh. Setelah itu ditinggal, ngurusnya luar biasa. Kuburan nanti kita begitu masuk, tinggal sampai kiamat tiba. Swipol. Halo. Sabar. Ini belum ceramah. Mukodimah juga belum. Mukodimah juga belum. Belum mukodimah. Ini baru mau ceramah, belum mukodimah belum. Makanya di awal tadi saya ngajak semuanya baca Al-Fatihah. Fatihah kepada siapa? Kepada Habib Muhammad bin Thahir Ba'abud, Habib yang ditugaskan untuk dakwah di Kediri, Habib yang ditugaskan untuk dakwah di Keras, Habib yang ditugaskan untuk dakwah di Mojo, Habib yang ditugaskan untuk dakwah di Peloso, Habib yang ditugaskan untuk dakwah di Pelem, sehingga anak cucunya, ponakannya, semuanya sekarang berdakwah di Kediri dan sekitarnya. Salah satu ahlul baitnya adalah yang di samping kiri saya. Allahumma sholli. Paham? Nah, Fatihah sama Habibnya. Terus saya ajak Fatihah pada guru-guru, sesepuh-sesepuh Lirboyo yang telah meninggal dunia, sesepuh-sesepuh Pondok Peloso, Pare dan sekitarnya yang telah meninggal dunia, orang-orang soleh yang telah meninggal dunia di Kediri ini dan sekitarnya, kita kirimin Fatihah. Kenapa? Laporan. Yalah, laporan. Saya ini masuk Kediri, teman-teman saya di Kediri ngaji, minta dikirimi ilmu, minta ditransfer ilmu, dan tolong diingat-ingat, jenengan kan sudah di sana. Saiki tak kirimi botol, tak kirimi semen, kita kirimin Fatihah. Itu buat yang meninggal dunia, jadi botol, jadi semen, tapi semen barzah, botol barzah, jadi bahan bangunan untuk alam barzah. Beliau-beliau biar bisa membangunkan rumah yang bagus untuk kita, membangunkan taman yang bagus untuk kita, menyiapkan makanan-makanan yang enak untuk kita. Begitu kita pindah ke alam sana, beliau-beliau nyambut, saya antarkan kamu ke rumah kamu. Dulu waktu kamu hidup, kamu udah kirim-kirim Fatihah, kirim-kirim Yasin, kirim-kirim surat Al-Baqarah, kirim-kirim khatam Al-Quran. Jadi kami punya modal untuk bangunkan rumah buat kamu, bangunkan taman buat kamu, bangunkan ini untuk kamu. Iki lo omahmu, tinggal lo sing penak. Tapi kalau enggak pernah mendoakan yang sudah meninggal dunia, urip kok ora tau eling sing mati, orang tersebut tidak akan diingat ketika dia mati nanti. Kira-kira kalau mati tidak diingat, mau atau enggak mau? Pengennya mati diingat atau enggak diingat? Diingat. Makanya sering-sering kirim surat Al-Fatihah. Itu alasannya kenapa Pak Novel ini tadi mengawali dengan baca surat Al-Fatihah. Jelas? Halo. Dah, sekarang pengajian. Tadi belum. Boleh saya nanya? Yang laki dulu. Yang tahun 2019 pengen nikah angkat tangan.
Masya Allah, ini di belakang panggung ini. Habib Husin. Mbak-mbak di sebelah kiri, yang pengen 2019 ketemu jodoh dan langsung nikah, angkat tangan. Ojo izin. Oh ya, ada yang begini. Ada yang begini tok. Ada yang dilikkan di balik kudung. Dikira Habibnya ngelirik terus mau nikahi. Sorry bro. Enggak. Tak akan terjadi. Tak akan terjadi. Tapi mungkin terjadi. Halo. Pertanyaan saya buat yang pengen nikah nih. Sudah nyiapin modal belum? Sudah nyiapin modal belum? Kalau jawabannya belum, keliru. Karena yang namanya laki-laki pengen nikah tuh modal nomor satu iman. Betul, modal nomor satu iman. Nomor dua niat. Nomor dua niat. Nomor tiga ngelamar. Nomor tiga ngelamar. Duitnya beb, gak butuh duit. Siapa bilang nikah butuh duit. Tapi nikah butuh mas kawin. Gak perlu duit. Bisa jadi apa? Motor, dolan motormu. Motor, punya motor, bisa nikah. Saya motor gak punya beb, ya punyamu apa? Punyanya handphone, dolan. Handphone untuk nikah, gak cukup beb. Nah kalau gak cukup, jadikan cukup. Saya masih ingat kata almarhum ayah saya, ada orang itu punya tongkat, tongkatnya itu bisa jadi burung perkutut. Heran waktu itu saya masih kecil, kok bisa bah? Tongkat jadi burung perkutut, sakti orangnya. Tongkatnya dibawa ke pasar, dijual di pasar, beli burung di pasar burung. Pulang dapat burung perkutut. Burung perkututnya kebetulan suaranya rodok bagus, ada temennya yang suka suara burung perkutut, dibeli burung perkututnya, harganya mahal, akhirnya dia pergi ke pasar, beli tongkat lagi, dan beli burung lagi. Akhirnya pulang, punya tongkat, punya burung. Luar biasa. Oh enggak model begitu? Paham enggak maksud saya? Paham enggak? Jadi apa yang dipunyain, jadikan itu modal, niat. Nanti kalau niatnya kuat, dapat. Tapi kalau niatnya enggak kuat, enggak mungkin enggak dapat. Yang penting niat dulu. Makanya saya cuma ngomong sama Habib Husin, ya, saya ngomong sama teman-teman Rasa waktu acara di rumah beliau, ya kan? Nah, rutinan Rasa 2019, Rasa harus punya markas besar, Mabes Rasa. Harus punya, ya enggak kita Haji Bayu jual rumah enggak jadi masalah. Jual mobil enggak jadi masalah. Daripada mobil ditaruh di garasi, dapatnya cuma mobil, lebih baik dijual mobilnya, belikan mobil yang baru. Ya belikan mobil yang baru, kemudian sebagian digunakan untuk beli tanah khusus untuk majelis roh. Rasa sehingga tidak di rumah lagi, nanti rumah saya enggak jadi barokah, berkah. Kenapa? Rumah bisa melahirkan rumah, itu rumah yang luar biasa. Mana? Setuju kawan-kawan? Haji Bayu mumet. Habib Novel begini orangnya. Orangnya kalau ngomong apa adanya, ngajari apa kok ngajari apa. Nah, itu bukan cuma untuk beliau, untuk yang lain. Untuk yang lain, kalau punya sebidang tanah, kalau pengen kuburanmu jembar, jadikan tanah itu nanti kamu bawa mati. Caranya bagaimana? Untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau tanahnya untuk Allah, nanti kita bawa mati. Intinya malam hari ini, saya cuma pengen ngomong, urip munggo mati. Lah kok kue sibuk golek urip, orang golek mati. Jelas? Dah. Itu inti ceramahnya. Sekarang kembangannya. Loh iya toh, yang penting inti ceramahnya paham. Ya, jadi kalau pulang minimal kan paham inti ceramah. Apa inti ceramahnya? Rabi. Orang bahas mati yang diinget rabi ini. Mati nopo rabi? Loh rabi toh. Rabi nopo mati? Bar rabi? Bar rabi mati. Pilih mana? Bar rabi mati apa bar mati rabi? Pilih di? Bar rabi mati apa bar mati rabi?
bingung. Saya punya sepupu, sepupunya Habib Husin ini. Namanya Habib Hasan bin Mustafa Ba'abud. Allah yarhamuh, akhina Hasan bin Mustafa Ba'abud. Satu pesantren sama saya, yang jaga saya di pesantren, yang ngurusi saya di pesantren. Allah yajzihil khair anna. Itu Habib Hasan bin Mustafa Ba'bud, putranya Habib Mustafa Ba'bud yang paling besar laki-laki itu, Masya Allah. Meninggal dunia belum sempat nikah. Meninggal dunia belum sempat nikah. Dari rumah dibawa ke kuburan, ke makam, ke tempat kebetulan ya berkah, oh dapat kuburan kok samping kakeknya kan, samping orang, orang tua. Dikubur di samping orang tua itu nilainya unlimited. Iya, Habib Hasan Assegaf itu Surabaya dikasih kesempatan untuk dimakamkan di pemakaman Sunan Ampel. Beliau nolak, kalau saya meninggal saya minta dimakamkan di samping ayah saya karena saya pengen dapat berkahnya orang, orang tua. Berkah orang tua itu luar luar biasa. Ini Habib Hasan bin Mustafa Ba'bud meninggal sama ayahnya, dikuburkan di samping bapaknya, ayahnya di samping kakek, kakeknya di dekat neneknya, dapat berkahnya orang, orang tua. Apa yang dilakukan Habib Mustafa Ba'bud ketika ngarak jenazah ini menuju ke tempat peristirahatan? Subhanallah, yang dinyanyikan apa? Yaitu mahalul qiyam, ya Nabi salam alaika, ditabir bana ke kuburan. Beliau ditanya, Beb, kok ditabir bana, kenapa? Saya ngantarkan anak saya mau nikah sama bidadari swarga. Karena anak saya nikah belum sempat, pengen nikah, sudah mau nikah meninggal duluan. Pengen dinikahkan di kuburan dengan bidadari surga. Pertanyaan saya, pilih di mati rabi nopo rabi mati? Ya pilihannya nomor telu, Beb. Enggak pilih nomor satu, enggak pilih nomor dua, Beb. Pilih nomor tiga. Apa nomor tiga? Bar rabi ora mati, bar mati terus rabi. Setuju? Jadi pengajian malam ini babnya apa? Tetap rabi. Bab utamanya mati. Kita bicara mati bukan karena kita takut mati. Kita bicara mati karena kita pengen hidup. Orang yang pengen hidup harus tahu hidup itu akan ada mati. Kalau dia tidak ingat mati, dia tidak akan bahagia dalam hidup. Kalau hidup pengen bahagia, ingat kamu akan mati. Punya duit, ingat akan mati. Punya jabatan, ingat akan mati. Punya ilmu, ingat akan mati. Sehingga yang dipikirkan selamete awake dhewe. Gimana caranya aku selamat? Gimana caranya aku bahagia? Nanti akan mengerucut. Kalau udah mikir seperti itu, saya ini baru mikir sedikit jadinya begini. Tadi ada yang jemput saya, Mas Arif. Betul ya? Mana beliaunya? Ya, mohon maaf, saya siasatin sedikit. Beliau jemput saya, Habib, saya sudah di bawah. Saya jawab, saya di alun-alun. Saya di alun-alun, padahal saya masih di hotel. Kan hotelnya ingin jalan sendiri. Kenapa? Menikmati jalan kaki habis makan. Habis makan, ini kalau jalan kaki nanti sehat. Kata pepatah Arab, ta'ash wa tamash. Makan malam, lanjutkan jalan. Jalan-jalan, Habib makan apa? Pisang goreng. Makan pisang, pisang goreng. Kok enggak makan nasi, Habib? Kata guru saya, makanlah yang kamu suka di mulutmu. Ya, kamu suka di mulutmu. Habib, ini enggak adil. Situ mic-nya nyala enggak? Mak, nyala. Nanti dikira saya takut sama air soalnya. Cek cek lo.
Ya. Tes 1 2. Nyantai, cek sound dulu. Habib Husin ikut, jangan Beb. Soundnya untuk mic yang ini, iya. Makasih. Oke, kita kan niat solawatan, niat cari ilmu, betul? Bukan niat cari peringatan tahun baru. Makanya hujan tidak jadi masalah. Ini hujan indah. Pengen lebih lembut atau lebih deras? Pertanyaan, pengen lebih lembut atau lebih deras? Lebih deras? Yakin? Deras napa lembut? Lawang baru pilih aja bingung kok ya. Mbak-mbak pengen hujannya deras atau lembut? Ya udah beginilah, hujan teman-teman saya udah mau diajak selawatan. Iya. Katanya, saya lihat dulu Bib, kira-kira jamaahnya sungguh-sungguh atau tidak. 15 menit mudah-mudahan hujannya terang, amin. Allahumma hawalaina wa la'alaina. Hadirin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, hidup ini untuk mati, hidup untuk mati. Modalnya itu hidup, nikmatinya nanti kalau sudah mati. Modalnya ketika hidup, menikmatinya nanti setelah mati. Pertanyaan saya, lah kalau kita punya modal kita pakai, terus mati datang, mestinya seneng atau takut? Lah judulnya menikmatinya setelah mati, seharusnya seneng atau takut? Seharusnya seneng. Kenapa sekarang banyak orang si modal untuk mati tidak dipakai, sehingga mati deket bingung, kaget, loh Allah, kubur berarti saya gak punya modal, gak punya kenikmatan, takut kuburan gara-gara hidupnya gak benar. Orang-orang yang hidupnya benar tidak akan takut dengan kematian, dia siap menyambut kematian. Contoh, boleh ngasih contoh? Ayahnya Habib Syekh, semua udah tahu ceritanya toh? Ayahnya Habib Syekh itu nyambut kematian dengan indah. Hari Jumat berangkat ke masjid, pamit sama istrinya, saya pamit mau meninggal dunia. Benar ini, maafkan semua kekurangan dan salah saya. Itu ayahnya Habib Syekh. Ganti kaos dalam baru, sarung baru, baru minyak wangi yang belum pernah dipakai, minyak wangi yang dikirimi Habib Syekh. Cucu Nabi Muhammad SAW, alim, abid, ya, mutakhalliq, akhlaknya luar biasa, ilmunya luar biasa, ibadahnya luar biasa. Apa yang dilakukan? Berangkat makmum yang di saf kedua, anak muda namanya Habib Muhammad Najib bin Toha bin Adak Segaf, almarhum sudah meninggal. Adik iparnya Habib Anis, Habib Najib dipanggil, waktu itu masih muda, Najib Ta'al, kamu sholatnya jangan di saf kedua, kamu persis di belakang saya ya. Nanti kalau saya terjadi sesuatu dalam sholat dengan saya, kamu gantikan saya. Subhanallah, sujud yang terakhir, imam sujud terakhir sholat Jumat, meninggal dunia. Keren bener ini. Makanya Habib Novel ya cita-cita, pengen meninggalnya pas ceramah husnul khotimah, jangan sekarang. Jangan, cita-cita masih bagus. Khotimah gak pakai masalah pas ceramah. Kenapa? Yang layat biar gak repot. Yang layat biar gak repot, gak usah ngumpulkan orang dari jauh. Sudah pada kumpul. Tuh kemarin salah satu kiai
lagi ceramah, Masya Allah, bulan Maulid, ceramah tentang Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Siro bejo kalau tresno dumateng Kanjeng Nabi, yang bisa tresno Kanjeng Nabi ki wong bejo klek. Ya, berangkat proses ruhnya wafat, diangkat, dibawa masuk, nggak lama meninggal dunia. Masya Allah, indah, nggak takut menghadapi kematian. Lah kenapa sekarang kita jadi takut menghadapi kematian? Gara-gara apa? Dipakai modal umur, dan anak muda itu semuanya calon wali. Wali Allah, wali murid. Dulu tuh wali-wali masih muda, sekarang wali-wali ini mundur usia, ini mundur usia. Dulu umur 15 tahun sudah jadi wali Allah, 20 tahun sudah jadi wali Allah. Kenapa? Boleh saya buktikan? Boleh. Yang tidak punya handphone angkat tangan. 1, 2, 3, 4. Dah, berarti yang lainnya bu punya. Saya cuma mau ngomong gini, yang punya handphone, Anda kalau ngetik pesan di WhatsApp sambil naik motor bisa enggak? Ojo nyetir anak muda naik motor baca. Tangan kanan ngegas, tangan kiri pegang WhatsApp. Lepas tangan. Ada enggak yang seperti itu? Ada enggak? Ada, kok bisa? Terlatih. Betul? Terlatih. Masya Allah, zaman sekarang ada lagi orang tidur bantalnya murup. Tidur bantalnya murup. Kenapa? Ternyata dia tidur di samping istrinya. Iya, lagi main WhatsApp, takut konangan istrinya tutupi bantal. Bro, ini punya keahlian main WhatsApp tanpa ketahuan istri, luar biasa. Kenapa? Terlatih. Mbak-mbak, boleh saya nanya? Boleh. Jenengan naik motor lepas tangan bisa enggak? Bisa. Ya, perempuan saja bisa. Kenapa? Terlatih. Pertanyaan lagi, jenengan misalnya naik mobil nyetir, ya nyetir mobil kecepatan 100 km per jam, kemudian ganti-ganti lagu di HP, bisa enggak? Bisa. Kenapa? Terlatih. Pertanyaan saya, jenengan jam 2 malam sholat 200 rakaat, bisa enggak? Nyerah semua. Gak akan sebutkan namanya, sedikit mengkritik, Beb, itu ada cerita-cerita lebay, kisah-kisah gak masuk akal. Masa Sayyidina Ali bin Husain rahimahullah dikatakan satu hari sholat sunnah 1000 rakaat gak masuk akal? Coba dihitung toh, Beb, kalau 2 rakaat itu 5 menit, 2 rakaat 5 menit, berarti 1000 rakaat itu berapa menit? Hitungan dewi. 1000 rakaat, 2 rakaat 5 menit. Berarti 5 kali 500. 2500 menit. Betul? 2500 menit di 6. Berapa? 4 40 jam. Satu hari berapa jam? 24 jam. Berarti 1000 rakaat dalam sehari semalam masuk akal atau enggak masuk akal? Enggak masuk akal. Enggak masuk akal, Beb. Satu hari 1000 rakaat, jamnya itu cuma 24 jam. Masa bisa? Makanya saya ingatkan pada teman-teman, kalau baca kisah wali jangan pakai akal. Kenapa? Akalmu beda dengan akal wali. Akalmu biasa ngakali, beda, rusak. Ya, akalnya biasa buat ngakali, udah rusak.
Jawabannya Habib itu enggak repot, enggak pakai hitung-hitungan matematika, dalil Quran, hadis. Nanti kebanyakan dosa, ngeyeli dalil, ngeyeli Al-Quran, ngeyeli hadis, kesian. Habibnya bijaksana ngomong begini, daripada jenengan bingung, daripada jenengan repot, jenengan buktikan sendiri. Jenengan buktikan sendiri, bisa enggak kira-kira? Sebulan kemudian, orang tadi balik dengan semangat, Bib, bisa, kenapa? Lah, aku kayak gini, woy, sedina petang atas rokaat, sakit, Bib. Saya 400 rokaat satu hari bisa, kerja iya, cari duit iya, kumpul keluarga iya, satu hari 400 rokaat bisa, dan gak kemurungsung sholatnya. Saya bisa zaman sekarang, apalagi Zainal Abidin zaman dahulu, rahimahullah, pasti bi. Contoh, bisa enggak dalam satu hari baca sholawat 100.000 kali? 15 menit. Sadar enggak? Apa? Hujannya ngapain? Enaknya suruh datang lagi hujan. Belum cukup. Datang lagi. Enggak, sudah biar cukup segini aja. Ya, ini ada sisa-sisa sedikit. 15 menit dari doa tadi itu habis. Ini cuma stok yang di langit. Habib, kenapa kok sampai diingatkan? Biar jenengan ngerungokkan. Biar paham. Ya, biar apa? Biar paham. Nah ini, Habib Abdullah bin Husain bin Thahir rahimahullah. Satu hari baca sholawat 120.000 kali. Habib, satu hari baca sholawat 120.000 kali. Satu hari baca kalimat tahlil 120.000 kali. Dan plus zikir yang lain, tahlil 12.000 kali. Allah Allah 12.000 kali. Tapi ada rangkaian tahlil dengan sholawat tersendiri 120.000 kali. Jenengan coba Ramadan satu bulan sebaca tahlil 70.000 kali, dicicil dari awal sampai akhir, gak lunas-lunas. Waktunya berkah ya. Latihannya dari bayi. Ibunya, bapaknya gendongi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah ibu-ibu zaman sekarang, gendong sama telepon, bapak iran gena. Lah gendong anak ngerasani bojone. Hadir orangnya, hadir. Entah di mana. Ini kan live streaming toh. Mungkin ada yang dengar, aduh kena ini, saya itu Beb orangnya. Masa gendong anak sambil ngerasani bojone, ngelek-ngelek bojone. Kan na'udzubillah amin. Mizalik. Dari kecil anak sudah diajarin, benci bapamu. Bapamu orang kena. Lihat begitu. Masya Allah. Sehingga anak gak akan cinta sama ibunya. Kenapa? Tak gitu. Bapak saya ngutang, bapak saya Allah, saya dilempar-lempar, didik-didik, la ilaha illallah, salat. Bapakku baik banget, tapi kalau bapak pergi, kenapa ibu ngerasani terus ya? Ibu berarti jahat, anaknya tumbuh jahat sama ibunya. Gara-gara apa? Kurang ajar, Mbak Bojone. Halo, calon ibu-ibu yang berbahagia. Jangan pernah lakukan itu terhadap suamimu, paham? Boleh lanjut? Nah, datang satu orang juga, kok bisa baca sholawat sebanyak itu waktunya singkat? Jawabannya sepele, jenengan pernah tidur 5 menit, ngimpine dowo. Ngimpinya diceritakan berjam-jam, gak habis? Habis. Nah, Habibnya dikasih sama Allah waqta, dan lidahnya ada barokah. Habib ada dalilnya? Ada. Nabi Dawud itu menghatamkan zaburnya, menghatamkan kitabnya, kudanya dikasih pelana, masang pelana belum rampung, kitabnya sudah khatam. Sekali baca. Kenapa? Terlatih. Padahal suara beliau mud indah, tartil. Nah kalau kita latihan bisa,
Contoh misalnya, sallallahu ala Muhammad, Allahumma shalli ala. Jadi kalau kita baca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, berat. Awal berat, tapi lihat murid-muridnya Habib Mustafa Ba'bud di pondoknya, habis salam itu baca sallallahu ala Muhammad sebanyak 200 kali. Sebanyak 200 kali. Jadi sholat 5 waktu, baru sholatnya saja waktunya lama, Beb. Enggak, sebentar. Kok bisa? Latihan tiap hari. Tiap hari latihan, makanya bisa. Lah kita tiap hari enggak pernah latihan. Diajari sama Habib Husin, banyak-banyak sholawat, siap. Banyak-banyak sholat, siap. Ditanya, satu hari sholat berapa kali? Enggak tahu, Beb. Enggak cedok. Enggak punya program, enggak punya visi, enggak punya misi. Harus ada program yang jelas. Latihan. Boleh kita latihan bareng-bareng? Boleh? Yuk kita latihan baca selawat yang begini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Enggak pakai wa ala ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Siap? Tunggu apa-apa dari saya ya. 1 2 3 baru baca. Oke? Okay? 1 2 3 mari wali subhanallahi wa bihamdihi mari wali subhanallahi wa bihamdihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin Allahumma shalli. Kenapa kok diam semua? Diajak baca kok diam, kenapa? Hah? Lu enggak kecepetan, jenengan yang kelambatan. Jangan salahkan yang cepat, Anda yang lambat. Kenapa salahkan yang cepat? Ulangi. Ayo, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Ayo kita bareng-bareng pelan-pelan dulu. Ayo, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sahbi wa sallidina Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sallim. Kenapa? Enggak bisa. Enggak bisa. Belum bisa. Kenapa? Kurang latihan. Nah coba kalau begini, insya Allah bisa cepat. Ya, 1, 2, 3 gitu, coba ngomong. 1, 2, 3. Lagi. 1, 2, terus. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Terus, kok bisa cepat? Terlatih. Betul. Terlatih. Tapi sholawat kok gak bisa cepat? Lidahnya bingung. Lidahnya bingung, kepleset-pleset. Kenapa? Orang tahu latihan. Untung ada rasa dan semisalnya. Dipaksa latihan, ayo sholawat. Udah dipaksa, nontok yang sholawat, menontok. Tidur. Gerakkan lidah kita. Ayo, ayo. Sekarang ganti. Tahlil, mesti tahlil terlatih loh ya, warga NU ya, pecinta habaib, masa tahlil kok enggak terlatih, enggak mungkin. La ilaha illallah, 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 la ilallah, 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 la ilallah. Bisa, kenapa? Terlatih, gara-gara apa? Banyak orang meninggal. Berkatnya yang mati ini. Terlatih. Betul atau betul? Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi rahimahullah, halnya di Solo. Ya, kemarin Sabtu, Ahad. Sabtu dan Ahad, halnya di Solo. Lihat, diceritakan oleh Habib Thahir bin Muhammad Al-Haddar. Bagaimana Habib Ali itu kalau sholat malam waktu bulan Ramadan, sholat tarawih, sholat tarawih 20 rakaat, setiap rakaatnya itu dalam setiap 20 rakaatnya
dalam satu hari 10 juz, sehingga 3 hari sekali khatam. Witirnya 11 rakaat, yang 3 rakaat biasa, yang 8 rakaat setiap rakaat baca surat Yasin. Keren betul. Habib, Habib. Iya, Habib gitu loh. Keren. Allahu Akbar. Semangat ngimami. Makmumnya semangat. Kenapa? Makmumnya kiai. Di Indonesia kiai, di Hadramut masyayikh. Makmumnya Habib, makmumnya kiai, alim, soleh, abid. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kenapa begitu? Nangis terus. Gak pengen mandek. Salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya, bangun, semuanya langsung bangun. Coba kalau kita ngenteni imami rukuk sih. Ngenteni imami rukuk, rukuk sih. Kenapa beliau-beliau bisa sholat tarawih dari ba'dal isya, selesainya waktu sahur tiap hari selama 29 hari sepanjang Ramadan, seger, semangat, senang, terlatih. Pernah saya diceritai Habib Anis rahimahullah. Habib Anis itu pernah ngasih cerita ke saya menarik. Ada satu bapak-bapak itu sapinya diangkat sendiri. Tapi bukan pedet loh ya. Sapi. Sapi diangkat. Beratnya sapi kira-kira berapa ratus kilo itu? Masya Allah. Berat kan sapi itu? Ditanya sama orang, Pak, kamu kok kuat ngangkat sapi? Gimana? Jawabannya, dari mulai masih bayi saya angkat tiap hari. Dari mulai bayi, tiap hari saya angkat. Jadi waktu sudah gede itu ya gak kerasa. Paham? Paham enggak? Latihan tiap hari, amal soleh itu kalau dilatih tiap hari, nanti gak kroso. Nanti bisa. Ada satu orang satu hari sedekahnya itu 1 miliar. Cuman saya anggap segitu aja. 1000 dinar satu hari. 1 dinar itu 2 juta, berarti 2 miliar. Sedekahnya satu hari 2 miliar. Rajanya cemburu. Kamu kok mau nyaingi saya? Saya ini raja, sedekahnya aja gak sampai segitu. Kamu kok sedekahmu segitu banyak? Jawabannya sepele. Saya malu kalau sedekah kurang dari penghasilan saya satu hari. Jadi saya satu hari dapat keuntungan berapa, itu semua saya sedekahkan. Keuntungan minimal 1 miliar. Jadi ngeluarkan duit kabeki enteng. Kenapa? Latihan. Lah kita ini baru mau ngeluarkan duit 100 ribu mikir kok. Nah, Habib Hussein latihan. Lempar air itu ya. Beliau sudah terlatih, bukan latihan. Ngasih contoh gitu ya. Paman saya, Al-Habib Ali bin Ali Al-Habsyi. Semoga Allah panjangkan umurnya dalam kesehatan. Saya dididik untuk nyahnyoh. Pak Lek saya itu orangnya nyahnyoh. Ya orangnya nyahnyoh. Sugih. Pak Lek saya itu sugih. Dermawan. Tapi keren. Sudah masukkan ke kuburan 1000 jenazah paling sedikit. Hobinya nandur wong mati. Mengemubingkan orang yang sudah meninggal dunia. Jarang loh ya, konglomerat mau menjegur ke kuburan. Jadi kalau ada orang meninggal dunia, paling seneng jegur ke kuburan. Saya tanya Pak Leza, Pak Le kok seneng ya jegur kuburan? Kenapa? Mau titip salam buat ibu saya yang sudah meninggal dunia, sama ayah saya sudah meninggal dunia. Jadi tak kuburkan terus tak bisi, titip salam bapak ibuku ya. Habib gitu loh, Habib. Habib, suka. Saya dikasih uang waktu itu, seneng, 1 juta. Zaman dulu, saya mau pergi ke Tuban, main ke Tuban, disangoni 1 juta. Zaman itu loh ya, Masya Allah. Alhamdulillah. Terus lanjutannya gak enak. Bukan buat kamu. Aduh. Buat siapa hal? Tolong dumno neng dalan. Bagi-bagikan ke orang. Bukan buat kau. Siap. Praktek sampai Tuban ada warung.
saya belanja pakai duit saya sendiri. Ya, beli kacang, tak duminya, terakhir saya baru paham, oh ternyata ngeluarkan duit itu sungguh, terima kasih, enaknya luar biasa. Yang lebih enak nanti jenengan latihan lagi, jenengan nyah-nyah, terus delek. Setelah delek, jenengan lihat orangnya mesem sama bingung, tegas apa ini, tegas apa, terus tengah nanti jenengan, moga-moga uangnya selamat, jenengan delek karo, amin. Lebih nikmat lagi. Gimana itu? Latihan. Kalau enggak latihan enggak pernah bisa latihan. Kalau udah latihan dari kecilnya nyoh. Nanti ketika ngasihkan yang namanya rumah harga 2 miliar, rumah harga 10 miliar, wenteng. Nah, kalau enggak pernah latihan, jangan coba-coba. Toko pengajian disemangati. Sedekah, sedekah. Motornya sedekahkan. Pulang sampai rumah dinteni gantine. Ya akhirnya marah, akhirnya gelo, karena sebetulnya belum keluar dari hatinya, tapi punya tujuan yang tersembunyi. Ikhwani rahimakumullah, boleh sekarang saya lihat jam? Subuhnya. Saya bicara baru satu jam, persis. Saya bicara baru satu jam, persis satu jam itu sudah lama atau belum? Oh, latihan senjata makan tuan bu, murid-murid yang cerdas mau melarikan diri disuruhlah latihan. Saya dianggap belum terlatih, luar biasa. Saya belum tahu. Amin. Ini latihan, dengarlah. Latihan, makanya dulu ya, orang-orang soleh itu didik anaknya dengan dilatihan, dilatih. Saya didik anak saya semuanya, tapi saya mulai dari yang paling besar, Ahmad Anis, itu satu yang saya lagi didik, solawat. Ya baca solawat, kalau pengen apa-apa bayarnya harus pakai solawat. Abuya, tolong digofoodkan. Apa? Itu loh yang di McDonald, GoFood kan. Boleh, tenang abu ya, solawatnya 1000 kali. Belikan, apa tuh yang retuk, kandil-kandil itu? Ada dagingnya di dalam, apa? Apa? Wah alhamdulillah kandisanya. Iya, ini kadang dari Pare, ya dari pedesaan, tapi apal burger. Sudah lupa sama yang namanya telo singkong. Padahal telo singkong itu lebih enak dari burger, betul. Tapi pengen burger gak jadi masalah. Burger, makan burger satu, solawat 1000 kali. Jadi kalau saya larang, gak boleh, langsung mepet saya. Abuya, bayar solawat bolehnya berapa kali? Bolehnya berapa kali? Bolehnya berapa kali? Dilatih dari kecil biar ahli solawat. Dilatih. Lah ibu-ibu ini kan punya kuasa ke anaknya. Kenapa enggak ngelatih anaknya? Kenapa anaknya enggak dilatih? Nak, kamu mau uang dari ibu 500? Solawat 10 kali. Mau 1000? Solawat 20 kali. Mau 5000? Sret. Siap ibu-ibu? Ya, tapi wah, saya mau ngomong banyak anak kecil, Beb. Enggak enak. Lanjutkan, ada satu bab mau saya sampaikan bu, tapi banyak anak kecil, gak situ. Bapak-bapak, suami-suami, istri minta duit di luar nafkah wajib, bonus. Maka suami ngomong, oke, akan kuberi tambahan duit. Kamu baca solawat 200 kali. Istri jawab, PN duit. Gak paten, Masya Allah. Istri zaman sekarang dikasih duit dan ganjaran oleh suami, nolak, bahkan ngomong nolak ngeduk. Masya Allah, diajak solawat sama suaminya gak mau, padahal bagus suaminya, udah ngajaknya solawat masih dikasih duit 200 ribu. Ini kan suami yang luar biasa, betul? Bu,
Misalnya suaminya ngomong begitu, ibu siap napa mundur? Siap napa mundur? Oh, Masya Allah, siap! Siap mundur. Tapi nanti saya perintahkan suaminya nyoba. Bu, mau duit 5 juta? Mau pak, solawat 5 juta kali. Jangan mundur bu, maju, siap! Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin 5 juta kali. Sekali, kali 5 juta kali, jadinya 5 juta kali. Enggak bertanya, enggak percaya pak, tanya malaikat yang nyatet kebaikan. Tanya. Ya, itu dihitung 5 juta kali. Kalau bapak tidak percaya, kamu kok tahu? Kata Habib Novel. Bapak ngeyel, temui Habib Novel. Masya Allah. Halo, alhamdulillah perjanjian dengan Pemkot Kediri, alun-alun ini dipakai sampai jam 1 dini hari. Itu kabar gembira untuk yang nyuting, kabar gembira untuk yang ceramah. Berarti pengajian hampir usai. Betul Habib? Sewa kajang dan juga segala perlengkapan ini harus dibongkar. Karena jalan akan dipakai. Jangan sampai solawatan ganggu jalan. Karena solawatan tidak pernah ganggu jalan. Justru jalan ini akan ketawa bahagia. Yes! Aku diinjak-injak sama orang yang solawatan. Tapi, ya, kalau nanti kita pengajiannya mundur-mundur, kesian yang bongkar, kemrungsung. Jadi tetap jam 1 selesai. Setuju? Waktu saya masih ada sekitar 17 menit. Loh, saya ini latihan ini. Latihan sabar ini. Dah. Maaf. Bab yang kedua latihan sudah selesai. Bab nomor 1 di matek. Bab praktek. Praktek apa? Langsung aja saya mau nanya. Boleh? Boleh? Oke. Tapi tolong dijawab jujur ya. Yang pengen punya motor sendiri tapi belum punya, coba angkat tangan. Kok isin-isin? Yang pengen punya mobil sendiri tapi belum punya mobil, coba angkat tangan. Kabeh ya kabeh. Yang pengen punya istri sendiri tapi belum punya istri, coba angkat tangan. Oke. Sip. Dah. Sekarang praktek ya. 2019 berakhir. Sekarang kita kan 2019 nih ya. Sebelum 2019 berakhir, Anda sudah punya yang Anda inginkan tadi. Mau enggak? Mau. Mau tidak? Mau. Mau tidak? Mau. Yakin? Yakin. Oke. Pulang dari sini, nanti ambil kertas. Ambil kertas atau jenengan pakai handphone. Pakai handphone, tulis. Sebelum 2019 berakhir, insya Allah aku sudah menikah. Aku sudah punya mobil, aku sudah punya motor, dan turah-turah duit. Nanti pulang dari sini, jangan sekarang. Cetak tulisan itu, tempel no tembok kamar, pasangan kubah ijo Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jenengan tiap hari bangun tidur sama mau tidur, sawangan kubah ijo, solawatono. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shalawati. Ya, shalawati. Rampung terus tawasul Kanjeng Nabi, itu permintaan saya di bawah kubahmu. Itu permintaan saya di bawah kubahmu ya Rasulullah. Ya Allah, aku minta yang di bawah kubah yang kutempelkan ini. Tawasul dengan shalawat. Lakukan itu tiap hari. Praktek ya, langsung praktek. Jangan nanya terwujudnya kapan, Beb? Terwujud atau tidak berarti ragu. Gak boleh ragu, harus yakin. Nomor 1 itu.
nomor dua. Begitu dapat duit jenengan bagi tiga, jenengan berikan orang tua, bapak ibu, ya. Ya walaupun nyerahkannya enggak hari itu, mungkin untuk 500 rupiah kan dicerahkan sidik, simpen sih, celengan untuk bapak ibu, plung, bapak ibu, plung, ya. Sepertiga untuk senang-senang. Pinggir jalan banyak warung, betul kan? Ya, nafsunya boleh disenangkan dengan yang halal. Makan enak, minum enak. Sepertiga, ya sepertiga. Saya enggak nyuruh jenengan sedekah, sudah itu sedekah terbaik untuk orang tua. Sepertiga jenengan niati motor, omah, mobil, bojo, plung. Enak atau enggak enak ini? Pagi solawat, mau tidur solawat, nyawang foto kubah kanjeng Nabi Muhammad SAW, plung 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 plung. Lihat nanti tahun depan, ya tahun depan mau berakhir, jenengan datang ke Rosso, kalau ada di Kediri ini insya Allah tetap ada, jenengan bawa mobil barunya, motor barunya, istri barunya. Wah, ini kok banyak yang mesem-mesem ya. Pertanyaan saya tadi, 15 menit hujannya berhenti atau enggak berhenti? Berhenti atau enggak berhenti? Kok bisa? Karena saya yakin sama doa, yakin sama tawasul orang-orang. So Muhammad, please. Mas Syekh Lerboyo, please. Beliau-beliau kan punya channel-channel langit, kita kenal bumi enggak jelas. Beliau-beliau punya channel-channel langit, tolong itu hujannya inggirno didik. Itu tol kasih hujan rodok terus ben hati-hati. Yang sini enggak usah hujan dulu, nanti habis pulang hujan enggak apa-apa, pokoknya stop dulu. Nah ini yang nyetop di langit sudah bilang, gak kuat Pip, gak kuat. Tekanan hujan terlampau keras, hujannya izin mau turun lagi. Enaknya gimana? Biar hujannya turun atau tetap ditahan? Koyok-koyoknya aku malaikat. Guyonnya wali-wali dulu begitu, kita kan cuma copy paste, niru toh niru. Niru gayanya, guyonnya niru. Hasilnya bagaimana? Ya wallahu a'lam. Ya wallahu a'lam. Latihan, ya praktekkan nanti di rumah, jenengan lakukan dengan yakin. Masya Allah, satu bulan terkumpul uang untuk ibu 300 ribu. Jenengan amplopi yang rapi, semprot minyak wangi, ya kasih tanda lope-lope. Terus sambil seperti kalau di film-film itu loh. Wah, mbek mbokmu ngono. Aja mbek wedok ra cetha. Sama perempuan gak cetha haram cinta. Wah, malaikat ngomong neraka. Cinta, cinta. Malaikat ngomong neraka. Sama ibunya begitu. Wah, ibu, apa nak? Terima, Bu. Wah. Ibu ira dok nggumun anakku kesurupan apa? Tak apa-apa. Buka. Dari mana nih, Nak? Celengan, Bu. Apa? Hasil solawatan di penghujung akhir 2018. Disuruh nabung buat ibu sama Habib Novel, katanya nanti bisa punya rumah. Kabul nak, omah, bojo nak. Nangis mbokmu. Begitu ibu nangis, dongo kabulus. Masya Allah, malaikat yang tadinya mau rodo abut meluluskan, jaluk ya abut lho omah, ya bojo, ya motor. Sholat rapate genah. Sholat rapate genah. Begitu didorong doa ibu, kabul. Malaikat gak bisa ngomong, aduh mbok melu-melu gak bisa ngomong ini. Ibunya ikut wus, langsung malaikat pintu langit pertama buka. Kenapa? Doa ibu lewat. Masya Allah, gak perlu patwal, gak dikawal siapa-siapa, wus. Malaikat Jibril stop doa. Dari siapa? Ibu. Lanjut. Malaikat Jibril pun gak boleh ikut campur, diterima sama Allah Ta'ala. Allah jawab, saya terima. Wah, keren.
Keren. Asik toh? Hobi saya dulu tiap malam ke wedangan beli susu sama roti bakar tiap malam. Padahal saya enggak punya duit. Malam itu saya habiskan, besoknya ada lagi. Malamnya ada lagi. Ya, habiskan ada lagi. Habiskan ada lagi. Kenapa? Saya penganut ajaran tekno. Tekno, tekno, tekno. Entekno, hurung entek wis ana. Jangan tekno entek terus ana berarti ngalami entek se. Ojo. Hurung entek wis ana. Halo. Tuh. Mulai mau datang toh, ora percaya awakmu. Please, 7 menit lagi. Perjanjian sampai jam 1. Jam 1 kan, Beb ya? Mm-mm. Halo. Ini jenengan di Kediri punya Habib yang Masya Allah, punya Kiai yang Masya Allah, ya, punya pesantren-pesantren yang luar biasa di Indonesia, Masya Allah, punya Habib-Habib yang luar biasa, punya Kiai-Kiai yang luar biasa, punya majelis-majelis yang luar biasa, cuman sayang belum dimanfaatkan. Kadang kita manfaatnya keliru, manfaatkan majelis kok untuk urusan dunia, rugi. Manfaatkan majelis untuk urusan akhirah. Dunyonya nunut wae, Allahumma. Ya Allahumma jannah bla bla bla, ujung-ujungnya bojo ayu. Suami ganteng, anak lucu. Ya, anak lu lucu, rumah mewah mepet sawah. Lu rumah mewah mepet sawah itu enak. Kenapa? Harga murah, tanahnya, bangunannya indah, sepi. Ya, enggak kena hiruk pi pikuk seperti di villa sendiri bersama keluarga yang dicintai. Puisi Ih di awal tahun baru 2019. Sebentar toh hujan. 5 menit lagi. Kan kalau enggak turun lagi kan enggak seru. Nanti dikira Habibnya enggak sakti. Tapi kalau bisa minggirkan, bisa nurunkan, nah itu tampak kesaktiannya. Habib gitu loh. Iya. Ajak macam-macam awakmu mbek Habib. Iya, mbek para kiai. Mbek para ulama hati-hati. Karena yang menjadi paku-paku bumi di seluruh jagat raya yaitu beliau-beliau, bukan saya loh. Saya kan cuma menggunakan fasilitas seperti jeneng kalau main internet loh. Ada apa? Wi-Fi. Ada toh? Nah, saya gunakan fasilitas Wi-Fi. Tadi Habib Muhammad bin Thohir Bahabut. Ya. Kemudian para guru-guru Lirboyo, Ploso, Pare dan sekitarnya. Hujan, terima kasih. Anda datang tepat seperti perjanjian. Enggak kok, enggak terus kok. Tadi janjinya enggak terus. Cuman turun lagi, ya begini tambah dicek tok. Janjinya begitu. Halo. Biar jenengan pulang tuh enggak kesumuan. Ini kan rodok sumuk toh? Heeh, biar enggak kesumuan. Daujan sudah terbukti, silahkan pergi lagi. Masuk begitu. Ojo toh ya. Masuk pengajian kok jualan hujan. Datang pergi. Siap berbanyak selawat? Siap senangkan orang tua? Siap latihan zikir? Siap latihan sholat? Siap latihan qiraatul Quran? Siap rabi? Siap mati? Ojo kesusu. Bab yang paling akhir jangan tergesa-gesa. Insyaallah, ya insyaallah kalau yang saya sampaikan tadi betul-betul jenengan dan saya lakoni amalkan, derajat wali-wali yang besar tempo dulu itu akan kita raih. Gak usah nunggu 20 tahun, 30 tahun. Tahun depan jangan naik pangkat jadi wali semua. Amin. Iya. Tahun ini sudah, tahun depan naik pangkat jadi wali. Setiap mukmin itu sudah wali Allah. Setiap mukmin itu wali Allah. Cuman ada tingkat RT, ada tingkat rumah, ada tingkat kamar. Tergantung tingkatannya sendiri. Sendiri. Oke. Terakhir saya mau ngasih amalan. Mau enggak? Mau. Amalannya tetap sama, sepele, mudah, enggak repot, enggak ruwet. Cium tangan orang tuamu tiap pagi. Gampang toh? Sudah meninggal, Beb, paranan kuburan nih. Ya.
hampiri makamnya minimal seminggu sekali, kalau agak jauh sebulan sekali, jauh banget setahun sekali, tiap hari kirimi Fatihah, habis sholat Fatihah. Iya, kirimi Fatihah, minimal Fatihah. Tapi kok pelit-pelit banget ngirim Fatihah terus, gak ada perubahan menu. Bapaknya terima di kuburan, gak ada menu lain tah. Kok menunya Fatihah terus? Sekali-kali Al-Fatihah plus Al-Baqarah. Iya, sekali-sekali Fatihah Al-Baqarah plus Yasin. Sekali-sekali Khatmul Quran. Mau enak titip sama Roso. Bib, iya. Saya malam ini mau kirim rodok gede buat bapak ibu saya. Terus bib, titip roti 1000, bib. Ini sedekah untuk bapak ibu saya. 1000 roti, masya Allah. Lum yang makan warak seneng. Jadi daging untuk toat. Bapaknya dapat ganjaran yang luar biasa. Nah udah hujan segini aja, jangan lebih ya. Kesian teman-teman saya. Halo. Kenapa? Kok mandang saya agak enggak enak, kenapa? Takut berpisah. Halo. Paham? Amanat saya jaga orang tua masing-masing. Yang kedua, ini Habib Husin Pak Abud ini turunan orang-orang soleh. Ya, turunan orang-orang soleh. Kakek beliau dari ibu makamnya ada di Pelem itu. Ayah Habib Mustafa Pak Abud, ya. Ini kakeknya Habib Husin. Paranono. Iya, paranono. Berkahnya banyak. Diparani, ziarahi, tidak ketang sebulan sekali, dua bulan sekali. Habib Husin sudah di dalam, dari rumah podo, dari rumah itu podo, dari sini ya podo. Kalau jenengan kan di luar, ya jenengan di luar. Kalau Habib di dalam lah, wong itu juga kakek saya. Karena Habib Muhammad bin Thohir Pak Bud itu kakak adik dengan kakek saya, satu perut beda bapak, keren ya. Satu perut beda bapak. Orang dulu begitu ya, perutnya satu bapaknya bisa beda-beda. Luar biasa. Tapi halalan toyiban, halal bener. Ya. Karena sudah jadi janda, dinikah sama yang lain. Anaknya jadi orang-orang soleh, turunannya berjuang. Lah dulu Habib Muhammad bin Thohir Pak Abud kok ya mau ya ke Pelem ya. Pelem zaman Noh aja begitu. Jangan tahu kan Pelem zaman Noh nih begitu. Lah kira-kira 50 tahun yang lalu Pelem seperti apa? Saya, ya Allah 20 tahun yang lalu, 30 tahun yang lalu saya ke Pelem itu ya. Masya Allah. Jalan malam itu peteng dedet, suara jangkrik, banter. Peteng dedet, modalnya senter. Kalau keluar bawa senter naik pit kebu. Habib kok begitu? Iya, saya sering ke Pelem. Ya, saya enggak Pelem, bawa senter. Ya bawa senter, saya punya cerita besar dengan Pelem, tapi rahasia enggak boleh di-share. Habib Husin yang paham. Hanya orang-orang yang paham. Senter nih, pakai senter, peteng dedet ya. Sekarang ya masih seperti itu, udah padang, tapi ya bentuknya seperti itu. Kok Habibnya mau nurut sama gurunya? Dikasih tahu Habib Husain al-Haddad diantaranya, jenengan di Pelem, ditaruh di Pelem nurut, barokah. Satu Habib ditandur, jadinya nih ada majelis ini, ada majelis itu, ada majelis ini, ada majelis itu. Masya Allah, jadinya luar biasa. Itu loh tandurannya orang-orang soleh, tandurannya seperti itu. Lah mudah-mudahan kita dapat berkahnya. Ya, jadi kalau jenengan ini berguru pada Habib Husain, itu sanadnya jelas. Maksud saya begitu loh, paham? Paham nak? Ya kalau Habib Husainnya enggak berkati, ojo khawatir. Ayahnya, kakeknya, ibunya berkati. Paham maksud saya? Habib Husainnya begitu. Kalau Habib Husainnya begitu ya jangan minta dari Habib Husain. Kenapa? Dari kakeknya yang paling gede. Siapa? Kanjeng Nabi. Ngomong tuh sama Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, Habib Husain kurang berkah. Kalau jenengan kan berkah. Habib Husain belum bisa berkati saya. Tolong jenengan yang berkati. Oh keren habis itu. Itu keren luar biasa. Tapi rotok kurang ajar. Kurang ajar, tapi ya mending itu masih mending masih hormat. Ditanya, kenapa kamu hormat Habib Husin? Padahal Habib Husin model seperti itu. Kenapa kamu hormat Habib Novel? Padahal Habib Novelnya belum benar. Kenapa? Jawabannya, aku tidak melihat Habib-Habib itu. Terus, sing tak delok sibah. Masya Allah, saya kalau punya cucu, saya itu ada orang yang sayang sama cucu saya. Walaupun cucu saya belum genah, tapi ada orang yang sayang sama cucu saya. Maka orang yang sayang itu akan saya sayangi. Akan saya sayangi, gara-gara dia mau nyayangi cucu saya.
dia menghormati saya. Tak jamu nok teko tak sukui, itu kalau saya, itu saya. Masa Kanjeng Nabi kalah sama saya? Masa Novel Ali Idrus bisa ngalahkan Kanjeng Nabi Muhammad SAW? Enggak mungkin. Masa jenengan bisa ngalahkan Rasulullah? Enggak mungkin. Kalau jenengan sama orang yang sayang cucu jenengan aja sayang, apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Minimal itu. Ya minimal itu. Begitu kawan-kawan? Deal apa? Rabi, motor, mobil, omah. Siap? Nah, tapi jangan lupa pagi cium tangan orang tua, dapat duit berapapun bagi tiga, celengi untuk ya orang tua, celengi untuk senang, celengi untuk beli mobil, rumah dan lain sebagainya. Insyaallah kabul. Itulah yang namanya niat. An-niyah muqtarinun bi fi'lih. Niat itu harus diikuti dengan aksi. Kalau enggak ada aksi namanya bukan niat, namanya ngelamun. Saya bangun beli tanah, langsung saya bangun rumah, belum lunas. Orang bingung, Habib kenapa kok dibangun rumah? Dibangun asrama santri, bangun aula, padahal ini belum lunas. Jawaban saya, cara saya melunaskan begini. Kenapa? Saya beli untuk asrama santri, saya beli untuk ta'allum wa ta'lim untuk aula. Jadi ya saya tunjukkan sama Allah, betul-betul saya bangun untuk itu. Hasilnya, alhamdulillah lunas sebelum waktunya. Tinggal bangunnya tok kurang didik. Ya, tinggal bangunnya kurang dikit. Itu targetnya akhir Januari, Desember akhir sudah bisa dipakai untuk jamu tamu hall. Itu kan nikmat yang luar biasa. Saya itu mau pisah kok abot ya. Halo. Lanjut. Hujannya sudah baik loh. Stelannya udah pas loh ya. Bener, pas toh stelannya? Hujan aja bisa diajak bicara kok. Aneh manusia enggak bisa diajak bicara. Ya. Suka gitu manusia, diajak ngomong angel, tapi alam ini diajak ngomong mau mendengarkan. Makanya para wali itu gampang, kalau mau ngomong gunung obah, gunungnya obah. Air laut naik. Wali-wali itu cuma begitu toh. Untung wali ini apik-apik. Iya, bumi gograk didik, gograk. Jenengan mau wali-wali ngomong begitu? Walinya emang gak sayang, sayang makanya digograk no didik ben sadar. Sayang walinya. Semoga berkah, selamat sampai rumah. Ya, perjanjian saya sama hujan sampai jam 1. Setelah jam 1 dia akan agak marah. Ini jam 1 lewat 5, betul ya. Dah, ini harus segera diakhiri pertandingan di malam hari ini sebelum terjadi yang tidak diinginkan ya. Basah kuyup karena kehujanan. Tapi mudah-mudahan ya hujannya enggak terlampau deras lah. Cukup untuk basahi tubuh kalian semua. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salatullah alaika. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Anta jamsun, anta badrun, Allah ya Nabi.
Ya Rasulullah.
Saya sudah semua rangkaian acara zikir, salawat dan ngaji bareng di penghujung akhir tahun 2018. Alhamdulillah, berarti kita tadi datang ke sini tahun berapa? 2018. Buka HP kamu sekarang, tahun berapa? Berarti alhamdulillah malam hari ini kita salawatan selama 2 tahun. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan apa yang jadi cita-cita kita, harapan kita semuanya dikabul Allah SWT dengan mudah atas ridha Allah SWT. Dan semoga dosa-dosa kita yang telah lalu diampuni Allah SWT. Dan semoga kedepannya keluarga kita, kampung kita, masyarakat kita menjadi lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Cita-citakan bahwa jariah kita ini jangan sampai terputus. Niatkan mudah-mudahan yang akan datang acara ini tetap berjalan. Dan insya Allah akan diwarisi oleh anak cucu kita. Karena ini jariah kita. Setiap orang yang hadir di sini melakukan acara ini, maka berhak dia untuk mendapatkan jariah daripada acara ini. Sehingga kalau acara ini berjalan rutin setiap tahun, sampai kapanpun dan siapapun yang menggantikan nanti wali kota yang ada di Kediri ini, menjalankan acara ini, meneruskan ini, maka kita pun mendapatkan pahala setiap orang yang melakukannya sampai hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka dari itu niatkan dari sekarang, pilih pemimpin yang baik, yang peduli kepada rakyat dan masyarakatnya, yang peduli terhadap Islam. Insya Allah daerah-daerah kita, kampung-kampung kita akan menjadi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Kampung kita akan hidup semarak dengan nuansa ibadah, nuansa akhirat yang insya Allah jauh dari kemaksiatan dan kebongkaran. Amin ya rabbal alamin. Bismillah. Mari kita tutup dengan doa. Kami mohonkan kepada para kiai sepuh yang hadir. Ya sabik. Amin. Doa dulu. Sedikit ayo bismillah. Kita aminkan doa dulu sedikit. Bismillah. Ayo. Bismillah. Mudah-mudahan kalian pulang dari tempat ini dengan selamat sampai rumahnya masing-masing. Dan insya Allah kita akan bertemu lagi. Tanggal saya umumkan tanggal 12 malam insya Allah kita di Masjid Rasul bersama Al-Bahjah di Karangrejo dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW tanggal 12 malam. Ya, terus kemudian tanggal 13 pagi Januarinya insya Allah Hall Romo Kiai Haji Ali Kiai Suwati Kuman ngunut, nah, diminta semuanya hadir ya. Untuk acara yang lainnya silahkan nanti lihat di jadwal Masjid Rasul. Monggo. Amin. Amin. Silahkan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sulthanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biya min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biya jami'al hajat wa tutahhiruna biya min jami'is sayyiat wa tarfa'una biya indaka ala darajat wa tuballighuna biya asal ghayat wal khairati wal ayati wa dalmat. Allahumma hasil maqasidan wa qdi hajatina min hawaijid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Irhamna ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatik wan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.